Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fajar. Saya Tajudin. Saya Sony. Saya Nenda. Dan inilah video kami. Tentang Tutorial sharing diagram Elektrik abadi pada mobil. Kita simak videonya bersama-sama. Hai teman-teman, di video kali ini kita akan membahas 3 hal, yaitu tutorial cara pemasangan lampu kepala, mengeset lampu kotak, dan menyalakan lampu side. Yuk kita simak sama-sama videonya. Hubungkan relay 30 ke sumber lampu kepala, kemudian hubungkan relay 87 ke lampu kepala, kemudian hubungkan relay 86 ke sumber lampu low, dan terakhir hubungkan relay 85 ke masa. Oke, sekarang mari kita coba. Loh, kok nggak nyala? Kenapa ya kira-kira? Nah, agar semuanya bisa dinyalakan, hubungkan sumber lampu kepala ke baterai dan berikan lampu kepala sumber massa. Nah, ketika semua sudah terhubung, barulah lampu kepala dapat menyala dengan sempurna. Seperti ini. Lakukan juga hal yang sama pada lampu sebelah kiri, seperti di awal tadi. Kemudian paralelkan. Nah, sekarang mari kita uji coba dua-duanya ya. Kaitkan lampu kotak kiri ke sumber lampu kotak kiri atau lampu tail kiri, dan begitu juga pada lampu kotak kanan, kaitkan dengan sumber lampu kotak kanan, dan jangan lupa kaitkan ke baterai ya. Serta masanya juga paralelkan saja biar lebih simpel. Paralelkan juga masing-masing lampu kotak ke lampu kotak belakang. Dan seperti biasa, berikan massa kepada masing-masing lampu kotak. So, check it out. Hubungan sumber lampu sen ke flasher X dan sambungan flasher L ke baterai. Hubungkan masing-masing lampu sen ke sumbernya, yaitu lampu sen kiri ke sumber lampu sen kiri, serta sumber lampu sen kanan hubungkan ke lampu sen kanan. Setelah itu paralelkan seperti ini. Sekarang mari kita tes. Nah, gimana teman-teman? Gampang kan? Oke, terima kasih sudah nonton ya guys. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe, serta nyalakan lonceng notifikasinya. Terima kasih sudah menonton. Enjoy! Sayang tolong jangan marah-marah, tolong ketemu aku percaya, serius yang tak sepanang, semungkin aku mau berubah.
Performance by DJ Opus Dance. Performance by DJ Opus. Sayang tolong jangan marah-marah, tolong katong aku percaya. Serius yang beta sutanam, semungkin akan mau berubah. Sayang tolong tetap percaya, cinta ini singkat kemana. Serius yang beta sutanam, cinta ini dalam-dalam. Performance by DJ Opus Dance.